Daniel Omwaga niga komanyabuna etimu ya Kenya Harambee Stars niga nyara kobage kuyengera etimu y'ekigoso cy'umupira w'amaguru kuri enseri ya Seychelles asegetige ekigoso ya Kasarani aigase county Nairobi hase etimu yo yanyora obobwibwe ekigori sano asebo sana bigase ensemberia ya Buraya nigo morokia omonene oyikonyoko yoroki etimu ya Nottingham Forest anyarte kobaka gotigigwa emiremo abigo yokabero morokia we etimu ya Tottenham Hotspurs akanyara kobaka koira ribaga eria ekire ikendiga amamirania yo yegikombe kyo ya EPL akageire gochia koiranirwa bene Robert Urasenchiro wikran etimu yense umupira abwenkoyo Harambee Stars nigo yanyakara angire ekigori sano asingire lisegero etimu yense ya Seychelles omorogo rero esegosori yagosori megeti kya Spencer Kasarani Stadium omogosori Eliano Gamri ganyo kigori ibere Sichenshio yo kigori yemo ase captain Michael Lunga abakanyonyo kigori ibere Stars nigo bakora bakane emega yetimu yense Ivory Coast Gabon amona Burundi ase kigosori icho kurigirie tigiti yo kogosori kombe ke World Cup ekyokira korekane ime yense ya USA omwako gocha gochakira kitariki 11 mutinyo gatano arimo wega kitariki 10 kiandacho mutinyo gatano na kabere Korende Stars mbanya roti ibaga ariyo kwena kireti gitege kombe kyomega yigokora ribaga ariakane nabono ekiombekeria akie egosori ya taekwondo imeyense ya Kenya nigo kyawire website unenchera ya moyo kurigania mutumyo kigosori kiri cha taekwondo cyabari barense ye myaka 20 noyomo kigosori echo nigo sentunde ntagana kebwa kira korekane imeyense ya Kenya imeyegeti kya Spencer Kasarani Stadium gochakira etariki ya mutiyenyi oikomina kabere weka kitariki isano ibere omutiyenyi yo oikomina kabere abagosori gwetane kiri western chimya isano nigo bakagere wekana imeyense ya Kenya bosio bwe kigosori echo ochiensengima kwanza nachukua fursa hii kuwashukuru sana serikali ambao walitusaidia tukaenda tukafanya bidding na tukashinda na pia wametusaidia sana katika mchacheto wa kuweka LOC pamoja. We are not taking it for granted and we will walk the journey with the government. This is the first time katika nchi hii kutakuwa na mchezo mkubwa zaidi. Nchi zaidi ya 150 zinakuja Kenya na hiyo itacontribute sana kwa uchumi wa nchi hii. Na omukonyi bo murebwense Professor Kidure Kindiki nigo abekira tene ninga ya serikali ya Kenya Kwanza nigo yabekire miroberio oyo kwigora megero ya kiskuru go Sports Academy asekira ebunga imayense ya Kenya Kindiki nigatebera kwikira bono iga nigo kibunga isano onaibere cyachakire amegerio ya Sports Academy eliyo kwimukigore ebyegwa byenkoyo imayense ya Kenya. Tumeanza kujenga shule maalum ambazo tunaita Sports Academy, one per constituency. Every constituency in Kenya will get a Sports Academy for our students in high school. Waanze kufunzwa mambo ya sporti na michezo wakiwa shuleni. Na hapa Mheshimiwa Raim, tukirudi Nairobi, nataka tuharakishe. Nimeona tumeshaanza out of the target of the 290 sports academy that we want to build. We've started with the first 37 ambao tumeanza ujenzi. Na togosika mututo tambo kama baratomba ka emergency ya Bongereza ase club kirikya Nottingham Forest kama bakiriye gurube yaye omoroki wa Bonuno Esperanto Santos na kumoroki Merangu na boigoli bakariya yeru no moroki okarebwe club ya Tottenham Angel Postegay nuno nigabete koba agakonyera e club kya Nottingham Forest ekigosori emerongetano ebe naisatu na igogo asabuyire ekigosori emerongebe naisatu agachima kali emikigosori emerongebere na gosiria ekigosori emerongebere naisano bono Angel nere omwarimu munyia gochakera weekend yego chabwe klabu kya Nottingham Forest. Chigosori Nsoko TV nchego nkoro kwa Daniel Omwaga kwenda kwa kanyore biro na bokontona Erieta Suarez.